Наха дӀасалело азербайджанхойн авианекъе кема дохийначух тера ду Нохчийчоьнна тӀехула тоьхначу ракето. ХӀара видео зорбане йоккхучу юкъанна официалехь бохам хиларан бахьанаш дийцина дац. ГӀуллакх толлуш ду хӀинца. Дуьххьал дӀа Оьрсийчоьнна бехкаш дохкуш вистхилира Азербайджанан депутат Мусабеков Расим. Цо тӀедожийра къинтӀера баха, бохам мел хиллачарна компенсацеш ло аьлла. Бакура Соьлжа-ГӀалин нах буьгуш доьду кема хӀаллакьхилира Казахстанера Актау гӀалахь гӀура беттан 25-чу Ӏуьйранна. 38 стаг велира цу бохамехь. Оцу Ӏуьйранна Нохчийчоьнна дронаш тӀелатарш дара деш. Уьш чудахкийта хьийзаш а бара. Цунна тоьшаллаш дира республикан кхерамзаллин кхеташонан секретарь волчу Кадыров Хьамзата. ТӀеман экспертизаша кема дохийна хила тарло «Панцирь-С1» зенитан комплексан ракето. Это довольно эффективная, довольно... «Панцирь-С1» и чӀогӀа эвсара кху заманан ракета ю. 1990-чу шерашкахь лело йолийна система ю иза. Йоккхачу тоьпан ракетан я ракетан-артиллерин ПВО-н комплекс ю. Доккхачу декъана тухуш ю иза. Цуьнан таро ю шен ракеташ лакхахула доьду кеманаш тохо. Суна хетарехь, 5 километр лакха я 7 километр герга гена а кхочу иза. И тайпа ракета тоьхначух тера ду. Стен? Дала бен хуур дац иза. Я цхьа кегаре хилла цигахь, я цхьа кхетамехь урхалдар нийса ца делла. ТӀеман хьелашкахь къаьсттина тӀом боьдучу меттигна генахь делахь, я тӀеман зеделларг дацахь, Оьрсийчоьнан ПВО еттар нисло йолу агӀончашка. Мегаш долчу, мегаш доцчу. Они начинают палить во все стороны. Ну, куда можно, куда нельзя. Хьалхара версица, ПВО болх беш хилар бахьана долуш, Бакура догӀучу кеманна аьтто ца хилира Соьлжа-ГӀалахь охьахаа. Дукха хан ялале зенитан ракетан эккхар бахьана долуш зенаш хилира цунна. Цунна тоьшаллаш до кеманна арахьа а, чохь а еттаеллачу геригаша, иштта дийна бисинчеран дийцарша. Подрыв ракеты, то, что не прямое попадание, это... Ракета эккхар, и нийса тӀе ца кхетар, и геригаш дӀасаецча, я фугасан тӀеман декъо деш хӀума ду. Наггахь нийса кеманна кхеташ нисло иза. Амма дукха хьолехь уллехь эккхаш хуьлу. Ма-дарра аьлча, геригаш дӀасатухуш ракетан Ӏалашо ю кема дохор я и чудайтар. Цундела кхузахь цецвала хӀума а дац. Амма хетарехь, иза нийса тӀекхеттехь я кхин а чӀогӀа иккхинехь, тамаш бара кема оццул дегӀан хаваэхь латталур хилар. ХӀунда аьлча наха дӀасалело кеманаш оццул чӀогӀа ма дац, ма-дарра аьлча. ДӀаладоьгӀча гарехь бехк эскархой бу, вай долу хьолах дерг дийцича. Амма «Панциран» батарейн командир хила везаш вац коьрта бехке. Бехке бу иза Ӏамийначунна тӀера буьйлабелла, и хьал лаьтта тӀехь вовшахтоьхначунна тӀе кхаччалц. ХӀунда аьлча бакъ дац, дерриг дика дара, амма операторо, ракетийн командиро гӀалат даийтина аьлча. Делахь вайна билггал цигахь хилларг хӀун ду хууш дац. Оцу бохамо гойту вайна Оьрсийчоьнан ПВО, иштта оцу ПВО-с белхаш бечеран, тӀеман авиацица, маьрша авиацица йолчу юкъаметтигашца проблемаш юй. Ма-дарра аьлча, гуш ду кеп-кепарчу тӀегӀанашкара корматаллица доьзна проблемаш юй лахарчу, иштта лакхарчу тӀегӀанехь. Проблема не просто случай такой вот несчастный, так всё случилось. Нохчийчоьнан куьйгалхочо Кадыров Рамзана 2022-чу шеран аьхка дийхира, махкахь ПВО-н гӀирс хӀиттабе аьлла. Гуш хезаш, Кремло цунна делла жоп ца хааделира. 2024-чу шеран гӀадужу-беттан 29-чохь Нохчийчоьнна дуьххьара тӀелатар дира дронашца. ГӀуран баттахь кхин а масех тохарш дира. Царлахь ду 25-чохь юкъахдаккха хьийзинарг.